bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, dje di februari, ami ta Jenny Ray Dirks. Y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Conseho di Minister a reuni cu 5 miembro di Eerste Kamer di Hulanda, caminda gobierno di Aruba a haci un presentacion n'e miembronan riba e situacion actual di Aruba. Tambe, Minister di Energia ta anuncia cu e prome barco di heavy fuel oil mas barata a drenta Aruba. E logro aki ta parti di e maneho proactivo cu ta hibando pa efectivamente baha prijs di awa y coriente pa e comunidad. Ademas, Cuido Salud Hubenil y Wit Gele Kruis a firma un convenio pa cu intercambio di informacion riba desaroyo y salud di muchanan. Y den internacional, campeonnan di Super Bowl 2024 a celebra e victoria ayera, pero lastimamente e celebracion a culmina den un tiroteo, caminda un persona a fayece y varios a keda herida. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Conseho di Minister a reuni cu 5 miembro di Parlamento di Eerste Kamer, cu ta forma parti di Comision Fiho pa Relacionnan den Reino. Gobierno di Aruba a duna un presentacion, esta un bista di e situacion actual cu Aruba ta para na e momentonan aki. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, ta duna un impresion di con e reunion aki a bay. Het is dan misschien voor u een eer om met deze delegatie vanuit de Eerste Kamer, de Commissie Koninkrijksrelaties, van gedachten te wisselen. Maar het is denk ik een nog grotere eer dat wij als parlementariërs met de hele Raad van Ministers, op één uitzondering na, maar dat zij hem vergeven, met de hele Raad van Ministers van gedachten kunnen wisselen over actuele onderwerpen die de relatie tussen Aruba en Nederland aangaan of de ontwikkelingen in Aruba. Wij zijn een commissie met 15 leden en 2 uitmuntende leden van de staf die ons natuurlijk voorbereiden en begeleiden. Het zijn allemaal mensen die lid zijn van verschillende politieke partijen, de 15 fracties uit de Senaat. Maar we hebben één ding met elkaar gemeen en dat is dat we een passie hebben voor het Koninkrijk, dat we het beste willen met de Koninkrijksrelatie en dat we daarmee ook natuurlijk alles uit dit bezoek willen halen wat mogelijk is. Awe Ministerraad a reuni cu e delegacion cu a bin di Eerste Kamer di Hulanda. Ta trata akinan di 5 miembro di Parlamento di Eerste Kamer cu ta forma parti di e comision, bo por bisa comision fiho pa loke ta relaciona den Reino. Nan a bishita nos y den e 1 pa 2 ora di reunion cu nos tabatin cu nan, nos a haci un presentacion, nos a duna nan un snapshot unda Aruba ta para awor aki y despues nos a scucha nan preguntanan y nos a duna nan tur informacion cu nan tabata kier. Semper ta importante pa dialoga cu un parlamento di un pais cu ta ta tuma decisionnan pa loke ta trata Aruba y den e caso aki ta hopi importante pa nan tin informacion corecto na tur momento. Y esey ta nos meta, e ta un tremendo reunion, bo ta weta cu nan tin hopi oido, nan ta scucha nos, nan ta comprende Aruba su posicion. Claro, nos a papia riba e tema di refinanciamento di e debe di Hulanda. Mayoria den Eerste Kamer ta di acuerdo cu Aruba, cu Hulanda no por cobra e 6,9% ey. Professor Nicolai, por ehempel, a bisa esey varios biaha den su debatenan, pero otro miembronan di Eerste Kamer tambe, awe nan a ripiti esey. Y mi tin tur fe y confiansa cu nan lo yuda nos den e lucha aki y cu na fin di dia nos ta logra pa baha e interes aki di 6,9%. Na fin di dia ta importante pa tin bon relacion cu institutonan asina, cu ta haya nan ta trata leynan cu tin di haber cu nos pais y p'esey semper e reunionnan aki ta hopi importante. Y e prome barco di heavy fuel oil mas barata a yega na Aruba for di Venezuela. Ta hibando maneho proactivo aki pa basta tempo, segun Minister di Labor Glenbert Croes, pa asina efectivamente baha e prijs di awa y coriente na Aruba. Minister Croes ta indica con a cana e caminda pa asina e HFO por yega Aruba awe. Awe, un dia grandi, dia 5 di februari 2024. Nos a kibra un ijs, nos a logra un meta grandi pa asina e prome barco di heavy fuel oil di Venezuela a yega Aruba, pa asina nos por cuminsa e era unda cu e promesa cu nos a haci na nos pueblo pa baha prijs di awa y coriente, baha tarifa di awa y coriente pa nos pueblo, nos realmente logr'e. E caminda no ta tan facil. Nos ta mara na contractnan cu nos a hereda di gobiernonan anterior cu ta cobra nos carisimo pa e combustibel cu nos ta cumpra. Hasié imposibel pa nos por baha prijs di awa i koriente. Pero asina mes nos a hedge efectivamente. Fei bou di minister di energia anterior, nos actual ministro presidente, cu a hedge di un forma pa asina e prijsnan no subi dje stadio ey. Bou di e maneho di hedging cu nos ta hibando, mi mes cu tur humildad como minister di energia, pa crea un blafon pa nos nos prijs di awa i koriente no subi mas de la cuenta. Finalmente, heavy fuel oil, cu ta un di e componentenan grandi den loke ta e costo di produccion di awa i koriente na Aruba, awe e prome barco di heavy fuel oil di Venezuela a yega Aruba na un prijs unda cu finalmente nos ta cumprando e combustibel aki, no, e no ta caro mas sino na descuento, un descuento cu ta wordo traspasa pa nos pueblo via web cu ta baha e prijs di awa y coriente. Pa nos e ta un, e ta un, e ta un dia grandi di victoria, cu claro, nos no ta bisa e ta keda un, e ta keda un, nos ta keda cautelosamente optimista, determina, pasobra claro e ta depende cu nos por sigui cumpra e combustibel aki for di Venezuela. Ora nos ta papia di combati costa di bida, ora nos ta papia di combati pobresa, baha tarifa di awa y coriente ta un di e aspectonan mas fundamental. Claro, Koriente ku ta esun ku ta dal mas duro kompará ku awa, pero tòg tur dos. Ora bo baha preis di awa i koriente no solamente bo ta bah'é pa un pa un hogar, pa un famia ku ta hopi importante, pero e ta baha pa tur komersio. Esei ke men ku tin hopi gasto di hasi negoshi ta bai baha. Esei ke men ku preisnan tambe mester baha. Kombatí kosto di bida ke men kombatí pobresa. Kombatí kosto di bida ke men logra progreso. I esei ta loke mi ta konsiderá ku komo Minister di Energia, formando parti di Gabinete Wever-Croes dos, nos ta logrando ku e dia grandi aki, ku e yegada di e barko aki. I awe den oranan di mainta a tuma lugar un akuerdo hopi importante pa Jeugdgezondheidszorg, Departamento di Salud Públiko i tambe Wit Gele Kruis, na unda a firma un konvenio pa por interkambiá informashon relashoná ku salud E desaroyo di muchanan entre edat di sero pa sinku aña na Aruba. E meta di e konvenio aki ta pa garantisá kontinuidat den guia, desaroyo i salud di nos muchanan i hóbennan. Promé ku a firma e konvenio, Minister Dangui Oduber, Minister Endy Croes, komo tambe Direktor di Wit Gele Kruis, Gino Goeloe, a duna un diskurso kòrtiko ariba e proyekto aki. E proyekto aki a kuminsá for di aña 2019 kaba, el a wòrdu finansiá pa Social Crisis Plan e tempu ei, pero naturalmente e pandemia a duna nos un retraso basta largu. Nos mester a manehá e pandemia, nos mester a perkurá pa sali for di e pandemia i manera ku nos a surpasá e pandemia nos a kuminsá traha bèk riba e proyekto aki. Mi ta kontentu ku awe nos por ta kinan pa firma e akuerdo di Koperashon pa asina nos por nos por bai interkambiá e data ku henter e sektornan. E meta prinsipal di e Elektronisch Kind Dossier aki ta pa aktornan riba tereno di kuido di nos muchanan i hóbennan por detektá problemanan serka nos muchanan i hóbennan entre edat di sero te ku diesocho aña na tempu pa asina e mucha hóben por haña yudansa i e kuido nesesario promé ku su situashon bira uno kompleho. Hopi importante di esaki ta e privasidat di nos muchanan i hóbennan, p'esei nos a traha ku protokòlnan hopi estrikto pa ankra kiko mag i kiko no mag ta visibel, pa asina na tur momento nos por garantisá e privasidat di nos muchanan i nos hóbennan. Awe nos por firma e akuerdo di koperashon pa asina nos fiha un fecha tambe ku nos por bai lansa ofisialmente e Elektronisch Kind Dossier pa asina nos tin un mihó track and trace di kada mucha i hóben durante nan desaroyo. Nos por a komprondé ku Wit Gele Kruis ta atendé ku e muchanan di sero pa 5 aña i den e kaso aki Wit Gele Kruis desde 1975, unda ku nos por a lesa un poko, ta haya hasi uso di ekspertisio tambe di JGZ pa asina por monitoreá e muchanan di 0 pa 5 aña. I awor aki, normalmente, despues di 5 aña te na edat mas grandi, JGZ ta monitoreá salú di muchanan na skol básiko i skol primario tambe. I den kaso aki, firmando Elektronisch Kind Dossier, kaminda hasiendo uso di teknologia, inovashon i parti digital, i unda ta interkambiá data, bou di protokòlnan severo pa protegé tambe data di informashon di kada mucha, lo fasilitá tambe parti unda ku nos por sigui monitoreá e salú di muchanan, parti hustisia tambe a wòrdu menshoná, parti sosial. I asina por atendé ku esaki hopi mas tempran, pero tambe perkurá pa nos por tin un adulto muchu mas saludabel den futuro. Awe ta un dia hopi históriko pa nos di Wit Gele Kruis di kon paso esaki ta un proyekto ku nos ta ta drumi soña kuné. Nos a yega hasi un poging di bin ku un proye ku Topicus, un software di Hulanda, hopi aña pasá, pero e no a logra. Anto e nan nos a wak nos kolega di Wit Gele Kruis Kòrsou si a logra. Anto e nan nos a bira un poko yalurs, pero ya, lo bueno hace esperar i nos a bin ku algu úniko, pasobra esun di Hulanda ta un software trahá i e software ki ta traha sistema pa Aruba, pa nos muchanan i nos hóbennan, unda nos por wak e datanan, nos por volg e muchanan. I e úniko kos ta ku mi ta kere ku awor mi ta kere ku awor ke nos por wak tur kos, tur data di otro i kompará i sigui monitoreá nos muchanan. Un kos mi mester bisa tambe, danki na mi koleganan Linda i tambe dòkternan i tambe DVG ku a traha inkansabelmente riba e proyekto aki. Kada be mi ta ta aserká Linda Cruz, mi kolega, puntr'é kon leu nos ta, kon leu nos ta. Nos ta wak algu i por fin awe nos ta firma e konvenio aki. E ta algu bunita pa nos pais Aruba i nos mester ta hopi kontentu i proud ku nos tin un sistema asina aki ku nos a trahe lokalmente ku nos hendenan, ekspertisionan rubiano i nos ta bai traha un kos hopi mas bunita komo a wak kaba ku nos a wòrdu mucha ki ta diesocho aña ku algu ku mi no a wak na Kòrsou ainda. Dus anto esei mi ta kere ma warda i mi tin algu pa bai mustra ku nos tin un tiki mas. Danki. Y ora nos bolbe, mas structura y colaboracion den e Codigo di Proteccion di Mucha cu un convenio entre Departamento di Mucha y Hoben y Bureau Sostenemi. Tambe, Sindicato FTA ta amplia riba e scarcedad di trahador den e area hotelero. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Tin un preocupacion pa scarcedad di trabou den e area hotelero. José Figueroa di FTA a comenta cu esaki ta un problema grandi, pero nada nobo, ya cu for di e momento cu nan otorga permiso pa construi mas camber di hotel, por a spera e situacion aki. Ademas el a agrega cu trahadornan no ta aplica pa e sorto di trabou aki, sea paso nan ta ofrece part-time y no full-time, of pasobra luganan ta ofrece un salario abou. José Figaroa ta elabora. For di dia ku a duna Permisonan, y esaki nos ta papiando di añas pasa cu a duna permiso pa bin mas camber di hotel, por a spera cu e situacion aki ta bay yega. Aki na Aruba nos tin un problema of un manera di un fayo den con nos ta prepara nos mes pa cierto situacionnan cu nos sa cu ta na caminda. Esaki ta un di nan. No ta di awor cu nos sa cu e cantidad di cambernan aki ta bay bin available y como cu e poblacion di Aruba no ta crece di forma asina rapido, por a spera cu na cierto momento nos ta bay tin mester di trato. E situacion sin embargo no ta cu, y esey ta unda cu FTA tin un poco un poco problema, cu nos ta sinti toch cu di parti di e dunadornan di trabou ta pusha hopi pa ok pero ban ban permiti pa trahadornan djafo pa por cuminsa importa trahador lo mas lihe posibel y nos ta kere cu prome cu nos yega eynan nos mester haci poco huiswerk si internamente no pa cuminsa door di wak kendenan bo tin riba bo mercado laboral awor akinanan ku bo por place na trabou. Nos ta tende ku ta wòrdu bisa hopi trahadó òf ya hopi dunadó di trabou ta bisa nan ta publiká e bakaturanan pero ku e hendenan no ta solisitá òf si hendenan ta solisitá i nan no ta nan no ta aseptá e trabounan finalmente. I e ta tres faktor grandi. Un di e faktornan ta e echo ku na momento ku bo yega i bo solisitá nan ta bisa bo no bo sa kiko e trabou ku nos tin pa abo kinan no ta un trabou full time. Ta un trabou part time no anto e trahador ta bisa bo sa den un sistema asina ami no por traha pasobra mi no tin un seguridad di entrada mi no tin niun garantia cu ta cuanto ora mi ta bay traha e luna aki y si mi no tin garantia cuanto ora mi ta traha mi no tin garantia tampoco cuanto placa mi ta bay tin na fin di luna den mi man of na fin di quincena den mi man y ora mi no sa tampoco si mi por paga mi debenan ku mi tin. Dus un hende hopi biaha tin un patronchi di debe kaba ku el a krea i esei e mester yega na kubrié ku su entradanan. Otro faktor mas ku bo ta haya den e kasonan aki ta e salario. Wak, na momento ku bo ta wak ku un trabou e trahadónan no ta aseptando e pasobra nan ta haya ku e salario ta muchu abou, e kos natural ku tin ku sosodé ta ku bo tin ku kuminsá hasi e salarionan mas atraktivo. Dus bo no por keda buska òf pretendé di buska hende riba minimum loon òf un tiki mas ku minimum loon, anto hende ta bai ta bai aseptá e trabounan. Pasobra nan ta bisa bo, mi ta preferá di bai buska algu otro ku si ta ofresé mi algu ku mi por biba di dje. Nos por tuma komo por ehèmpel komo ehèmpel sali for di e punto di bista ofresé por lo ménos e mínimo di supsistensia ku ta 2400 florin ku ta un diferensia basta grandi ku e minimum loon ku ta mas o ménos na kare di 1900. Un tekort riba nos merkado laboral ta mustra bo tambe ku si lei no regulá algu E forsa laboral mes ta bay regul'é. Dus awor aki bo ta hayando hende ku simplemente ta nenga di traha di e forma ei. Dus bo ta bay forsa e dunadó di trabou e ora einanan, di kisas lei no ta fors'el, pero e echo ku e trahadó ta nenga e tipo di trabounan ei, e ora ei e e trahadó mes òf e potenshal trahadó mes ta bay forsa e dunadó di trabou di tuma hende direktamente den servisio, pues e trahadó simplemente ta bisa bo si ta asina ei bo ke tuma mi, Mi no ta traha. Mi no ta traha. I tene kuenta atrobe e ironia atrobe, pasobra si mañan bo ke bai importá un hende, e hende ei si bo no por bai import'é via un un tempo-kracht. E hende ei bo mester bai import'é direktamente komo trahadó di bo empresa. Pues ofresé na e trahadó lokal loke bo ta willing si pa ofresé na e trahadó djafó. Departamento di Mucha y Hoben y Bureau Sostenemi a yega na un convenio laboral pa asina por ancra e colaboracion riba structura y proceso di aplica Codigo di Proteccion pa e muchanan cu ta bishita un centro di cuido di mucha na Aruba. Cu e convenio laboral aki, Departamento di Mucha y Hoben y Bureau Sostenemi kier a yega na e palabracionnan pa structura e pasonan cu e cabesante i òf e trahadornan pedagógiko mester apliká na momento ku nan enkontrá nan mes ku un situashon di sospecho di abuso di mucha. Mirando ku Departamento di Mucha i Hóben tin un registro total di 87 sentronan di kuido di mucha, tin dos supervisor di kódigo asigná pa tur e sentronan aki. En principio nos mester bisa cu e tabata un proceso basta largo, pasobra cu berdad e ta trata di cinco paso, pero e ta importante pa e cinco pasonan aki tambe e centronan di cuido, cual nos tin 87 registra oficialmente na Departamento di Mucha y Hoben, y bo ta wak esey tambe riba nos registro nacional riba e website www.dmh.aw. I e tabata importante pa nos por duna nan un ayudo pa na momento ku tin un sospecho di abuso di mucha, kiko nan mester hasi, unda nan mester yama, kiko ta e kaminda ku nan mester kana. Hasiendo e uso di e sinku pasonan di Kódigo di Protekshon. Nos sa ku Buro Sostenemi ta nos advies en meldpunt kindermishandeling na Aruba, ke men pa nos e ta hopi importante pa nos por tin e prosesonan struktural, pero tambe kon nos por traha otro, kon kiko ta e kiko nos ta verwagt, kiko nos ta spera di otro den e aspekto laboral. Nos ta hopi hopi kontento ku despues di basta un temporada basta largo nos por awe mainta firma hunto un akuerdo di trabou entre Departamento di Mucha i Hoben representá dor di señora Ras i mi persona komo representante di Bureau Sostenemi. E ta sumamente importante pa tur dos ta ankrá den lei i den Burgerlijk Wetboek i ta importante pa nos sostené otro, manera ku Suène a bisa kaba, pero tambe ta importante pa nos sa ki ora ken tin ku hasi su trabou. Ke men nos lo no mete den nan trabou, pero nan tampoko den nos trabou. Tin sinku paso di kódigo di protekshon. Eseinan mester wòrdu sigui sin falta, sin ningun uitzondering. Si akaso Den e pasonan di Kódigo di Protekshon, bo pega un kaminda, e persona ku ta traha na e sentro di kuido sa ku e tin un supervisor. Kada supervisor, kada dos, no, dos supervisor pa un sierto kantidat di sentro di kuido pasobra ku nan ta bastante. E supervisor ta esun ku por duna e guia en promé instante. Si tin kaso ku e no ta komprondé òf ta mas difísil, e ta un kaso mas grave, e por tuma kontakto ku Bureau Sostenemi. Einan nos tin trahadornan ku por kohe telefon i por duna un atvis òf por duna e konseho e konseho e atvis pa e ta un bira un melding. Anto di einan e ta sigui su proseso manera ku e ta supos di sosodé. Y Lote Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mini Mega di djamars ultimo a keda aden y mayan lo bo tin chens di gana 500.000 florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana un total di 700.000 florin cu Mega Plus. Dus cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega y gana cu Lotto e Loteria di Aruba. Y mas aki rato Otmar Oduber a bolbe entrega un peticion na corte pa cuminsa trata caso Flamingo. Y tambe City Inspector ta indica cuanto sushi tin tira rond di nos isla. Keda cu nos, nos ta bek mesora. ¿Es usted de las personas que todo lo que hace le sale mal? ¿O siente que está siendo víctima de las envidias y de la mala suerte? ¿Se ha preguntado por qué no gana en el casino o números? ¿Por qué el dinero no le rinde? ¿Se ha preguntado por qué cada vez que se enamora fracasa? ¿Sufre de enfermedades y males que no ha podido curar? ¿Toma remedios y cada día se siente peor? Muchas veces esto es ocasionado por energías negativas. Llame ahora mismo al 748 5671 748 5671. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Ayera politico y sospechoso den caso Flamingo, Otmar Oduber, a yama un conferencia di prensa dilanti di edificio di corte. E motibo di e conferencia aki ta pa indica na e comunidad di Aruba cu su persona a bolbe entrega un peticion na e presidente di Hof pa cuminsa cu e tratamento di su caso mirando cu tin casi cinco aña cu ainda no a trata e caso aki den sala di corte di prome instancia. Abogado Vito Carlo hunto cu politico Otmar Oduber ta elabora mas riba e peticion aki. Otmar ta laba placa, tin miyones na Panama, China, bendemento di tereno, venezolano. Flamingo awo no tin nada di haber ku e kaso nei. Ta puru aangifte di señora Marisol Tromp ku despues ku investigashon nan haña algo den den e administratie di señora S. Esei ta Flamingo. Nada di BCI awo nos lo por kuminsá un kaso sivil pa bisa Ministerio Públiko bo a pleeg un onrechtmatige daad door di a sabiendo ku informashon ku bo ta ku bo tin ta falso pirsiguí mi kliente tòg. Nan a koba den mi kuenta i banko di mi eks kasá, di mi famia, di mi mama, di mi tata, di mi ruman. Den tur nan a koba. Nan ta abusá ora nan tabata yama hendenan i mi ta bai sali ku kada un ku nòmber i apeyido. Pasobra si Ministerio Públiko ta kere ku mi no sa, mi sa hopi mas ku nan. Pasobra ora abuso krusa liña, hende ta kumsa papia. Kon nan tabata invitá hendenan na kas na Westpunt? Kon nan tabata invitá hendenan na kas na Paradera? Anto pa punta nan, pero boso no tin nada riba Otmar? Makambanan, hulandesnan, no e rubianonan. E rubianonan, lamentabelmente, na Lansershesh, tur dia ta rubianonan a pone mi dilanti pa interogá mi. Pero preguntanan dje hulandesnan. Pero ora nan tabata bai den e kasnan skondí na Aruba, klandestinamente, ku nan tabata invitá hende pa bin papia ku Otmar, hendenan ku a haña un tereno, hendenan ku a haña tereno komersial, anto ora e hendenan ta bisa nan tende, mi por bisa bo nada pasobra nunka Otmar no pidi mi plaka, nunka mi a dun'é plaka, mi a kana un proseso di aña, dos aña, manera e proseso ta. Pregunta dje makamba hulandesnan di OM tabata, pero bo mester sa algu, bo mester sa di un hende ku a duna Otmar algu, bo no tin nada. Anto ora nan puntra, pero kiko aki ta un interogashon? No, un pregunta ta, e no ta interogashon. Yun dje kone kin ta riba papel, yun dje kone kin ta den proces verbal. Pero ami por nombra mas di seis hende ka binsi kami, pasobra nan di ku mi a tuma nos por wanta e koki mas. Awor mi a bin haña sa, ultimo aña akinan. Abuso di Ministerio Publico y e tin ku wòrdu denunsiá. Un ta paso bo ta politico, bo ta un criminal. Pero pa nan esei ta e meta awor aki. Yega Aruba, yega Sint Maarten, yega Kòrsou, anto ban wak kuanto politico nos por sera. Awel seka Otmar Oduber ba dal bo dede anto duru. Resientemente, den un entrevista ku vosero di Bureau City Inspector, Robbie Rosell, su persona ta trese dilanti un kaso andando pa ku sushedat aki na Aruba. Aki ta trata di e sushedat pariba di edifisio di Royal Plaza. Durante un bishita di e City Inspector, a bin topa ku un di e posibel fuentenan di e tipo di sosiedatnan aki na e sitio. Señor Rosell ta sigui elaborá. Nos ta bezig pa e esaki wòrdu rekohí. Esaki ta nèt pariba di e e departamento di e edifisio mihor dicho di Royal Plaza kaminda ku Consul di Venezuela tin e tereno ei. Pero bo ta haya hendenan ku ta tira desperdisio na nan. Awor aki nan pa kolmo de los kolmo tin un baki yená ku piedra, desperdisionan awe mes ku nos a bai na e sitio i tambe nos a bai hasi un kontrol huntu ku e konsulado di Venezuela pa por yega na un areglo pa por rekohe esaki. So e ta un lugar turístiko ku ta hopi frekuentá. I pa nos sorpresa nos a haya un kabayero ku ta un adikto ambulante ku ta bin tira desperdisionan afó einanan. Nos a gar'el e lugá ta resultá ku nan ta bin tira tur e sako di sushinan einanan kaminda ku e hendenan mes ku ta trahando na waf di e e e ku nan ta bendiendo e e artesanianan di Haiti anto e e e kabayero aki a bin tira e sako di sushi ei afó i e no mira nos nos tabata wardando e konsulado i awor nos a a di biaha nos a papia ku nele e inspektor a a a papia ku nele pa rekohe e sako bèk i hib'ele pa kaminda ku Nan a mand'ele bin tira e sushi ei. E ora el a bai ku su sako bèk i nos a bai hasi un inspekshon i esei ta sigui bou di investigashon pa asina nos por yega na e pasa un multa na esun ku ta hasi esaki. Pero segun e kabayero a bisa nos ku tur dia nan ta tira sushi den nan pasobra nan ta wòrdu pagá sinku florin pa nan por haya kome. I un inisiativa ku ta sigui mustra resultado ta e partimentu di sako di sushi durante temporadanan di karnaval. Rabbi Rosell di Bureau City Inspector ta menciona cu a mira hopi personanan usa saconan aki pa benta desperdicio durante y despues di parada di Carnaval. Ademas, señor Rosell ta menciona cu awor lo bay parti e saconan aki tambe durante temporada di campamento. Nos a termina un temporada di Carnaval, nos ta sumamente contento cu con a bay cu e reparticion di saco, e hendenan a sa di haci uso di esaki. Tabata tin un problema chikito cu a surgi na San Nicolas, caminda cu e San Nicolas a keda tur na plata, pero esey a worde resolvi. Un palabra di pabia na Cuerpo Policial, tambe na Celimar, cu a haci un tremendo trabou, na Cota Club y tambe Bureau City Inspector, cu e pueblo a acepta esako pa di cinco aña y y nos por mira na final tambe caminda cu tur hende a haci bon uso di e saconan aki. Y awor akinan cu nos ta drentando Semana Santa, nos ta preparando ya caba pa asina nos por reparti saco tambe riba beachnan di Aruba y tambe nos lo ke manda e mensahe di awor caba cu no usa hopi plastic pa motibo cu e plasticnan aki cay den lama ta peligroso pa nos parti maritimo. Nos lo ta bai ta controlando esey tambe y controlando tur e beachnan rond di Aruba pa locual cu ta desperdicio. Celimar lo bai tey pa por recoge tur locual cu ta desperdicionan y e team di Bureau City Inspector tambe lo bai tey riba caya pa reparti saco. Y aki un rato den deporte, Dama Rubiano ta logra un bon tempo den competencia internacional di drag racing. Y di internacional, Dubai ta preparando pa lansa e servicio di taxi aereo den binti binti seis. Tur esakinan y mas na caminda. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y Verbina Angela ta un corredor di drag racing femenino cu a caba di representa Aruba na Merca. Sigur e ta wak atras na un bon experiencia di evento cu a tuma lugar caminda el a sa di gana. Vermina hunto cu Courtney Wouters a laga Aruba su nomber marca durante careda di drag racing na Orlando, Florida. Nos a cuminsa for di cero. Manera bo ta bisa, mi a manda e auto traha folianan, traha duru, bo sa, keda kla. Na oktober nos a kore nos prome event, wechi a bai super bon i nos ta keda avansa kada bes ku nos bai, dus e ta bayendo hopi bon. Doce mia ta algo nobo tambe pa mi. Si a sowieso e shete djesseis tambe, pero si ta ta un feeling ku bo no por bo no por splika. Sowieso ya nan ta un tiki streng ku nan reglanan, dus manera ku mi a kabi kore e shete djesseis i dos shen mia, nan a para mi tek a bisa mi ku e mester wòrdu kambiá pa dos parashut. Dus sowieso awoki bai nos tin un tiki gasto. Pa cambia pa dos parachute anto pa nos purba ta ready pa e next event cu hopefully nos ta deliberando ainda cu e team pero ta entre april cu mei. E trip aki no a bay cu mentalidad pa nos gana, pa nos coge campeon den e categoria. Ya, jammer mi haya problema cu gear, mi a kibra e fourth y fifth gear. Pero ya, sowieso bo tin cu cambia eseinan, anto sigui padilanti, pero si e auto ta, nos ta, nos ta einan einan pa seis. Dus mi ta kere den e next, next mi ta, mi ta bay haci mi best pa nos core den einan. Mi kier gradici na prome lugar mi famia, mi mama, mi tata, mi suegra, tur hende cu ta support. Papa Dios sigur cu ta cu nos semper. Mi kier sigur gradici e sponsornan cu a yuda nos pa e event aki cu ta na prome lugar Minister Endy Croes cu a yuda nos. Nos ta contento cu esey. Bling Beauty y Crescent Moon Minerals di Millicent Aken. Juver Cargo mi mama sigur cu t'ey shen, dos shen, sin sin puntra mes e t'ey. Nos tin Chino Tattoo Studios tambe cu a yuda nos sin pensa dos biaha. Anto nos tin un sponsor na Merca tambe cu ta Kings Performance cu di dia lo wak e auto brommer e tabata loco y e ta un hende hopi humble dus anto last but not least e tuner Ellison Mercera cu t'ey tur trip. Ellison Mercera ta e dokter den esaki. Milton Cruz di Baseball Aruba ta elabora riba e diferente programa cu lo organisa e aña aki pa sigui stimula tanto e chikito y grandinan cu ta gusta e deporte y ta practique. Milton ta di opinion cu mester sigui hisa e nivel di baseball pa teamnan di Aruba no keda atras den e deporte. Mi ta kere ku nos tin nos nos ta wak nos dilanti ku nos tin diferente tipo di programanan a bin aden awoki, ke men no ta solamente Little League manera antes, awoki bo tin Babe Ruth, bo tin Cal Ripken, bo tin Pony League, bo tin RBI ku a bin aden, anto mi ta spera un dia nos por sinta huntu, sera kabes huntu anto organisa un tipo di un campeonato so cami y bo por saca e respectivo seleccionnan. Bo comprende? Dus mi no sa con ta bay mi ta kere aba tambe ta den papiando di baseball completo dus aba tambe ta mester kies un directiva nobo dus mi ta supone cu ta bay bin un president nobo pasobra mi a comprende fe cu Raul Gey no kier ta president mas. Ban spera cu bin un cambio eynan y cu nos por uni. Dus so awor mi ta sinti manera nos ta trahando un tiki Contra otro, ta tin dado momento aña pasa den luna di november ta tin campeonato, ta tin weganan, ta tin muchanan cu hunga tres wega riba un dia, pasobra nan mester a hunga aba of liga menor cu ta cay bao aba, nan mester a hunga pony, nan mester a hunga. Esun di Kevin James ei pro line, ma como e tur tabata trek un banda y cual mi no ta haya sano p'e hungadornan tampoco, pasobra nan tin cu core ke brasa ei, un bon ta haya cumpra unda cu ta ora e daña. Bo comprende? Entonces p'esey mes mi ta opta pa, mi ta spera cu nos por sinta hunto anto organisa algo bon anto cu tur hende por keda contento. Mi ta kere por ta cu un directiva nobo den aba y e aba adopta e organisacionnan nobo manera e programanan nobo cu a bin manera mi a menciona caba nos por nos por cera cabes y hisa nos nivel di baseball pa nos por lo menos yega yega e nivel cu Corsou ta awoki pasobra mi tin cu bisa berdad pasobra eigenlijk den historia ta nos a siña Corsou baseball awoki Corsou a laga nos un tiki atras. Y den nos segmento internacional, ayera Kansas City Chiefs a celebra nan victoria di Super Bowl. ku un parada. Pero e parada aki a kaba den un tiroteo. Segun outoridatnan un persona a fayesé i tin por lo ménos 20 herido i na unda ocho di nan ta heridá gravemente. Polis tambe a informá ku a logra detené tres persona. Ademas na Venezuela tin protesta pa e detenshon di e aktivista Rocío San Miguel i entrante aña 2026 na Dubai lo tin e chèns di subi un taksi aéreo na unda un biahe di 45 minüt lo dura 10 minüt. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. A celebration turned into a tragedy. At least 20 people were shot when gunfire rang out at the end of the Kansas City Chiefs Super Bowl victory rally on Wednesday. Everybody started jumping the rails and pushing everybody over. We got inside and we thought that, okay, it's calm now. And about that time, people started running again. Paul Contreras and his daughter Alyssa were among the estimated 1 million revelers gathered at the rally. It all happened so fast. Everybody was kind of dispersing and going back to their cars. Probably a minute or so later, and you just hear pop, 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 pop. As the chaos and confusion began to erupt around them, Contreras heard people shouting for help as a man ran by them. He got close to me. I got the right angle on him, and I hit him from behind. And when I hit him from behind, I either jarred the gun out of his hand or out of his sleeve, because as I'm taking him down to the ground, I see the gun on the ground. It's unclear if that man was one of the 3 people detained by police. Guns were found at the scene, but many questions remain unanswered. We do not have a motive, but we are asking those who may potentially have any kind of information, a witness, or video to contact police. And the one person who has lost her life in this attack, her name is Lisa Lopez Galvin. She was a DJ at a local radio station, 90.1 FM, described as a beloved voice of the Latino community here in Kansas City. Relatives also tell us that several of her family members were at the parade, at the celebration around her, and also wounded in this attack. En Venezuela, activistas por los derechos humanos exigieron la liberación de la abogado Rocío San Miguel, detenida el pasado viernes, señalada de un plan para asesinar al presidente Nicolás Maduro. Durante 4 días, ni su familia ni sus abogados sabían de su paradero. Ayer se informó que permanecerá arrestada en la sede del Servicio Bolivariano de Inteligencia, pero aún se desconoce cuál es su estado físico. 4 de sus familiares también fueron detenidos durante 72 horas, pero ya se confirmó que están en libertad, pero se les ha prohibido salir del país. Los activistas creen que la detención de Rocío San Miguel es una advertencia para todos los defensores de derechos humanos en Venezuela, pues creen que el nivel de persecución ha aumentado. San Miguel es hispano-venezolana. La Embajada de España en Venezuela confirmó que está siguiendo el caso y haciendo las gestiones para prestar asistencia consular y garantizar que se respeten sus derechos. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Volar a 321 kilómetros por hora sobre las calles de Dubái en un taxi aéreo eléctrico como este va a poder ser posible a partir del año 2026. La velocidad que alcanza la aeronave va a poder permitir reducir el tiempo de un trayecto de 45 minutos a tan solo 10, sin contaminación acústica y sin lanzar emisiones operativas. Los asistentes a la Cumbre Mundial de Gobiernos que se está celebrando en Dubái están pudiendo experimentar de primera mano lo que es subirse en el Joby Aviation S4, diseñado para transportar hasta 4 pasajeros más el piloto de forma segura. Su equipamiento con 6 hélices y 4 baterías le permite recorrer una distancia máxima de 161 kilómetros alrededor de toda la urbe sin sufrir los problemas derivados del tráfico de carreteras. El anuncio del lanzamiento de este servicio comercial ha sido posible tras la firma de un acuerdo entre varias autoridades locales con Joby, el líder mundial en desarrollo de taxis aéreos, y Skyports, que encabeza el sector de infraestructura de vertipuertos para la industria de movilidad aérea avanzada. Marta Pérez Cruzado, de la Agencia de Noticias de Emiratos One para Tele Aruba. Y televidentes, aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.